Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. I wigad yettabaɛen Kura, wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Wigad i yi-d-yeǧǧan les commentaires, wen-d-iniɣ ad wen-ibarek Rebbi, les commentaires-nwen, akken qqaren, rnan-iyi cwiya le grade. Wen-d-iniɣ sferḥem-iyi aṭas, aṭas, ncallah ad tafem lferḥ. Am akka tettwalim, ass-agi ur wen-d-xeddmeɣ ara la recette, wen-d-xedmeɣ yiwen urutin acek-it seg uxxam n temɣart-iw. Umi ara iniɣ syagi, am ibarek Rebbi, teddiḍ yid-i, ur teddiḍ yid-i lebɣi. Am d-iniɣ, ncallah ad yeɣzif leɛmer-im, umi ṭṭef afus, umi ḥerz Rebbi arraw-im, umi kem-yeǧǧ Rebbi nekkni, ncallah. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ la recette n muskučču-agi, ad tt-id-serseɣ azekka, ncallah, ma yebɣa Rebbi. D la recette i yelhan, d la recette i yexfifen, u yebninen aṭas. D'ailleurs, tura tettwalim mi t-id-gezmeɣ deg uxxam n temɣart-iw, nespas-d lfenǧal n latay. Latay i txeddem, ad wen-d-iniɣ, akken qqarent tyemmatin-nneɣ n zik, ur sɛint akk lliɣ deg ufus-nsent leḥwayeǧ xuyfen fell-aneɣ. Ncallah d latay ad wen-d-xedmeɣ di la chaîne, parce que tesɛa yiwet n rriḥa, u tesɛa yiwet n lbenna, txuyef akk ɣef latayat i tesseɣ nekkini. Atan muskučču-nni amek d-iffeɣ, mi t-negzem, iffeɣ-d acek-it. Semḥet-iyi. D la recette ad tafem azekka di la chaîne, ncallah. Tura ad nbeddi irkelli, akken qqaren, ad nbeddi abrid, u ad twalim nnhar-iw amek i t-sɛeddaɣ dinna, acek-it, ما شاء الله. أحلى سلام لأحلى متتبعين. اليوم جيتكم بروتين مختلف على روتينات اللي كنتوا تشوفوها معايا. اليوم جيتكم بروتين في دار عجوزتي. كما شفتوا، موسكوتشو هذاك غدوة إن شاء الله تلقاوه بالتفصيل في القناة. اليوم نديكم تحوسوا مع عجوزتي وتشوفوا خيرات اللي عندها في الجنان تاعها. يا ربي تستمتعوا وتفرحوها ب j'aime. سمحوني مازالني مريضة، ب j'aime و commentaire شباب باش هكذا تفرحوها إن شاء الله. Ass-agi sḥerḥreɣ-tt, as-iniɣ semmeḥ-iyi kan, dagi neffeɣ-d ar tebḥirt i wakken ad ɣ-d-kkes snat tfeyfiyin, akken qqaren tiqerḥanin, tifeyfiyin tiqerḥanin, akken qqaren wat Dwala. Tekkes-aneɣ-d tifeyfay, as-iniɣ am ibarek Rebbi. Ifeyfey-nni acek-it ad d-yettraḥ, puisque bio, yerna si lexya d-yekkes ad d-yettraḥ d ifeyfey n ṣṣeḥ. Umbeɛd dinna nruḥ, teddem-iyi-d taqecwalt-is, u nekkes-d snat tbexsisin. Si kul ttejra tekkes-aneɣ-d ciṭṭaḥ, axaṭer kul ttejra d ṣṣifa weḥd-s. Ncallah ya Rebbi ad d-uɣaleɣ di la vidéo nniḍen, wa wen-d-ini yark ismawen s tdukli, kul la qualité, wa wen-d-ini isem-is. Ass-agi kan, ccɣel, akken qqaren, ur d-nebni ara akkagi, c'est pour ça ur d-hdiṛ ara. Tikkelt nniḍen, ncallah, ad wen-d-mmi yakk kul ttejra neɣ kul tabexsist tesɛa isem, axaṭer chaque, mkul tameɣrust tesɛa isem-is, ṣafi, ad ɣ-d-mmi yakk, ncallah, isem-is. Dagi nuyi-d, nufa-d yexyar, kul yexyar yella, s-iniɣ akken iṣeḥḥa Rebbi, ncallah, kul yexyar tesɛa-t di leǧnan-agi-ines. Ana yeḥd nettmagar lxir. Mi lxir-agi ad wen-d-iniɣ, a wigad i yi-yettabaɛen, ur d-yusi ara kan akka. Yusa-d s yeɛteb, mi beṣṣeḥ muqlet ma tɣelṭeḍ akkagi ma d-tekkseḍ. Ma uɣalen-d waman ur d-tettnejmaɛ ara yakk s yexya, ad tesway nnhar kamel. Neqc-itt, xdem-itt, mi beṣṣeḥ ad teččeḍ, tagi d lxeḍra n ṣṣeḥ. Ad tt-id-tekkseḍ si tebḥirt-ik, u ad tt-teččeḍ zeddiget, mebla ddwa, u telha. Aseggas-agi acu ixuṣṣen d ṭumaṭic, ad wen-d-iniɣ teḥreq arkelli tellement izad uqebyi. Mi beṣṣeḥ ayen ara tečč nettat yella, Allah ibarek. S-iniɣ am iṭṭef Rebbi afus, ncallah. Am ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, am ifk Rebbi tazmert, swayes ara txedmeḍ deg iseggasen ad d-iheddun, ncallah. حبيباتي، كيما راكم تشوفوا، رحنا نحيو شوية البخسيس. كل شجرة la qualité تاعها، كل الصنف تاعها. في الفيديوهات القادمة إن شاء الله كل شجرة نقول لكم اسم تاعها، اسم، خاطر كل صنف عنده اسم. ها، voilà. رانا نحيو في زوج. عندها واحد البخسيس، ما شاء الله. نقول الله يبارك. والجنان تاعها كنتو تشوفوا فيه، ما شاء الله. أتمنى نلقى تعليقاتكم ونلقى تشجيعاتكم هكذا باش تفرحوني وتفرحوا عجوزتي إن شاء الله. Aql-aɣ ar dagi, ad wen-d-iniɣ ay ttuta kan s j'aime akked commentaire, ay yessayen le moral. Kemmlet la vidéo, ad twalim, akken qqaren ccbaḥa n tmurt n Leqbayel. Kul lxir yella deg-s. Voilà, nekfa tibexsisin, nuɣal-d tura daɣen ar lḥaǧa tayeḍnin, ad nexdem lqewt i yemma-y, xaṭer i yemma-y-nni ilaq ad yečč lqewt, bien sûr. Argaz-iw yugi ad d-ittekkes, neqqar-as ad d-iqeṭṭeɛ asgen. Voilà. Ad d-ittekkes asgen, wagi neqqar-as asgen. Nekk akked temɣart-iw, bien sûr, ad nxeddem, ad t-id-nettɛawan. U nekkes-as-t, nerẓa-yas-t irkelli, i wakken ad s-t-yefk kan i yemma-y-nni, ihegga. Voilà, amek ad tettwalim. Ad s-nekkes akk isɣaren imeqqranen, i wakken ad s-yeshil ma sen-yettak lqewt. Voilà. Nekni, ulac wa yeqqimen, nxeddem irkelli, s umeqqran s umecṭuḥ, mi Yanis atan ay ixeddem, ad s-iniɣ ad k-iḥrez Rebbi a mmi, ncallah. كيما راكم تشوفوا كملنا من البخسيس، ولينا لحاجة واحدة أخرى. هذا الحشيش ياكلوه الغنم تاعنا ولا الحيوانات اللي نربوها في الدار. راجلي طلع فوق الشجرة ينحيه، وحنايا نكسروا له، نحيو واش ياكلوا باش هكذا يتجمعوا ويمد لهم كل عشية شوية. Udagi nebdi abrid, nruḥ ar lǧiha-nni n lkermus, anda acu tḥemmel Kula, tḥemmel lkermus. Dɣa nruḥ. Ad ken-awiɣ ass-agi ad twalim les professionnels n ṣṣeḥ amek i ttekksen lkermus. Voilà, tamɣart-iw dagi, tessexdem kan akka heddad, mačči am nekkini, ad tarumarkim iḍelli, ad tmecčaweɣ yid-s. Muqlet, txeddem-as akka heddad. Voilà, wigad-agi akken i qqaren les professionnels. Wayfen, dagi i ten-id-yessekren, dagi i ten-id-irebban. Voilà. Kemmlet kan akka la vidéo. Ncallah ad tekksem lxiq, surtout, surtout iɣriben-nneɣ. Ad sen-iniɣ ncallah ad d-tennejmaɛem akk bxir ɣer tmurt-nwen. Ncallah ya Rebbi, am ass-agi ad d-tasem irkelli, ad tferḥem, ad teččem lkermus. كما راكم تشوفوا عجوزتي هنايا راهي تنحي في الكرموس بكل احترافية، ماشي كيما كولا. كولا كنا قارن تتشاجر، تتمشى akked uqerrac. Safi, nettat imi tuɣ tannumi, yerna tessen, tessexdam kan akkagi ad tekkes. هي عندها كما يقولوا موالفة، موالفة تنحي الكرموس، c'est pour ça راهي تنحي به بالخف وبكل احترافية كما يقولوا. نقول لكم إن شاء الله يا ربي نحيت لكم شوية كي نقارن الخيق، ضيقة الخاطر. Voilà. إن شاء الله عجبكم الفيديو. إن شاء الله يا ربي تشجعوني. إذا عجبكم هذا النوع من الفيديوهات قولوا لي باش هكذا نخدم لكم فيديوهات من برا، ولا ما عجبوكمش قولوا لي تاني. Dagi wayit kan ccbaḥa n tmurt-nneɣ, acḥal ack-itt, ad wen-d-iniɣ, tamurt n Leqbayel, ما شاء الله, tesɛa kullec, teččur d lxir akken qqaren. Ur ttyaẓen ara medden, xas ur xeddmen ara, ad xedmen tamurt u ad ččen. Akken qqaren ur nettyaẓ ara di tmurt, fat, akken qqaren, amek i qqaren, xdem ad teččeḍ, xdem ad d-tawiḍ, qqim ulac, akken qqaren. Safi, di tmurt, toujours yella wayen ad txedmeḍ, ad teẓẓuḍ tibḥirt ad teččeḍ, ad tṛebbiḍ lmal ad teččeḍ. Safi, ad wen-d-iniɣ, tamurt-nneɣ, Allah ibarek, ما شاء الله. Pour ça, ilaq ad nesseḥfeḍ cwiya i lǧil-agi n tura, akken qqaren ad aɣen tannumi, u ad ttgen cwiya f yiman-nsen. Parce que xaṭer wigad n zik xedmen, wigad n zik bdan ɛeggun. Ma ad tt-id-ǧǧen ulac, wigad-agi n tura, icba-yi-d Rebbi, cwiya kan, cwiya, ad d-kkseḍ cwiya. Mais la plupart bedden akk, bedden akk abrid, ad ttqelliben akk tishay. Netta-nni, tamurt-nneɣ, wellah d lkenz, wellah d ddheb, win i s-issnen, ittḍaɛ ara akken qqaren. Ncallah ya Rebbi ad d-uɣalen akk medden ar tmurt, wa ad xedmen, wa ad ččen lqewt n ṣṣeḥ, mačči d lqewt yewwan s les produits chimiques. هنايا بعد ما كملنا الكرموس تاعنا، خلاص نحينا واش كتب ربي، ومن بعد عجوزتي راهي تنحي في الشوك هذاك، هذا الحشيش، ما نعرفش واسمو بالعربية، s teqbaylit، بالقبايلية نقولوا له amagraman، amagraman. بعد باش هكذا يطير كامل هذاك الشوك ونرفدوه normal. Dagi ha nettekkes isennan-nni s umagraman, wakken ad t-id-nerfed s sshala. Dagi mi d-nuyi s axxam, Ṣṣeḥḥa la pépinière temɣart-iw, wen-d-iniɣ, ma ca Allah. Tesɛa ijeǧǧigen acek-iten. Tetɛeb, mais بصح عندها كل، عندها بزاف حوايج يعمروا العين كما يقولوا. إن شاء الله يخلي لها صحيحتها إن شاء الله. Dagi nnejmat yexya d ayen yedda la pépinière-nni n temɣart-iw. Acek-itt, akken qqaren, kul ajeǧǧig yif gma-s, akken qqaren. إن شاء الله ddunit-nwen akk ad tuɣal d ijeǧǧigen. إن شاء الله win yettmennin kra ad t-yaweḍ. هنايا وصلت la fin تاع la vidéo، نقول لكم عاونوا كولا، شجعوا كولا، دعموني، ربي يخليكم، ربي يحفظكم. نقول لكم خليتكم في أمان الله، إلى فيديو آخر إن شاء الله. Akken i qqaren, kul tazwara tesɛa taggara, yewweḍ-d Kula taggara la vidéo. Ad wen-d-iniɣ ur tettut ara kan s j'aime ad sferḥen tamɣart-iw, axaṭer sḥerḥireɣ-tt meskint. Rnut-as-d commentaire, as-issayen le moral. Ad wen-d-iniɣ à la vidéo n uzekka, ncallah, la recette teẓram-tt d acu-tt. D muskučču i d-iffɣen acek-it, i d-iffɣen d axfifan, i d-iffɣen am l'éponge. Ad wen-d-iniɣ rǧut-iyi azekka di la vidéo nniḍen. Ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, ǧǧiɣ-ken di talwit. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Bye bye.